Mek mi ask yuh something, Papa. Yuh regret nothing? So back inna di days, Papa, so yuh did have, like, contract killing? Cause dem youth a nuh fraid a death. Only way yuh coulda curb crime. Bloodclaat, call police pon yuh. Hanging, and when hanging did come in? Hanging tree. We So back inna di days, Papa, so yuh did have, like, contract killing, hitman, inna your time? Yeah, man. Yeah. Nowadays, di youth dem tek up dis contract killing ting. Dem nuh, basically, dem nuh waan look no work. Dem just waan kill people fi money, yuh see mi? Yuh see when yuh have a policy pon yuh head. A policy, dem used to call it? No, like yuh have a policy pon yuh head. Like Oh, policy, oh. A policy, like yuh have a tek out a big policy. Yeah, insurance, okay. Insurance, yeah. Di woman go pay a man fi kill di man. Gi him a cut out a di policy. Oh, okay. Hanging, and when hanging did come in? Come in from mi a bwoy. From a likkle, likkle bwoy. Yuh think dem fi bring back hanging? No, well, church a bawl. Church a bawl bout di hanging ting. Human rights. Okay. Cause mi used to work wid di man weh used to hang people, mi used to work wid him. Oh, yuh used to work wid di man weh hang people? Mi used to. Like weh cut di rope, or him just organize di hanging? No, him used to work wid government, used to run a machine. Oh. Him used to run a crusher weh crush stone. Cause Jamaica Road used to build off a stone, yuh know, crush stone. Oh, dat it's much stronger. Yeah, much stronger. So him used to run dat machine. At di same time, him hustling was hanging. Di man weh fi hang di man is di man weh in charge a prison. Okay, okay. Di man weh hang people in charge a di prison. A him fi do dat work. Oh. Di man weh in charge, di biggest man inna di workhouse, a him fi do dat. Oh. But him gi it to a man. Gi it to a man, a man weh do it. Yuh know nobody weh get hang back inna di days? Yeah, man, I know a heap a people hang. Yeah, I know. A some big crime dem do? Eh? A big crime dem do? No, a two family weh get hang, man. Eh. Two, mama sister family. Oh, yuh wife family dem, okay. I mean, personal bad man weh deh. Yeah, yuh know, bad man weh get hang too. When mi see personal, a proper, cause mi go a prison go work, yuh know. Yeah, yuh tell mi seh yuh work a prison, yeah. Because dem haffi walk dem, walk dem a man time. Yuh agree wid it? Yuh like seh dem hang people, or yuh seh, yo, yuh nuh wid dat? Just gi dem a life sentence and dat good. No, better yuh hang dem. Better yuh hang dem. Yeah, man. Life sentence, no, di man nyam yuh money. Yuh seh di man nyam yuh money and nyam off taxpayer money. And a get fat. Man a build up ting deh, yuh know, send out message to other prisoner, yuh know, cause dem a phone in deh, yuh know. Yeah, gi man. Nowhere in di world have money like prison. For real. Money inna prison a shame, cause some man sell, him sell grabba, him sell coke, him sell ganja, him sell food. Cause prisoner nuh eat, some prisoner nuh eat prison food, yuh know. True, Kentucky. Memba one time a bredrin lock up a Half Way Tree. Dawg call mi and seh, yo, can bring in some KFC fi mi? I did buy it fi him still, but when KFC forward, yuh get whole heap a respect. Yuh haffi share dat up amongst di jailer dem, but Man cook inna prison, cause yuh have some man a Rasta man, nuh eat no collard. Yeah, yeah, straight. Man plant all collard inna prison, and cut dat and sell it. And mek dumpling and mek bread and all dem ting. Weh dat prison get all Easter bun and all dem ting. Yeah. And yuh know di prisoner a drink rum and boom, yeah, Hennessy fi tea, yeah, dem ting deh. A keep party. Di same boatswain traffic ting going, yuh know, cause memba seh prisoner nuh come out, yuh know. Yeah. A same boatswain traffic. Sometime boatswain borrow money from prisoner when him cyaan get money out a road. So di prisoner sell him likkle weed in deh. Cause more time inna prison, nothing sweet like weed, yuh know. Yeah, nothing sweet like a draw weed. Like a draw weed. But fi real, still nuh, Papa, cause mi see why yuh seh dem fi hang di prisoner dem, cause when yuh really check it out, mi see prisoner in deh a play video game. Dem a wear Nike here. Dem cleaner than mi and yuh. Dem know dat, mi a tell yuh. Gold chain, everything. Yeah, man. So dem a live life after dem kill much in people. Yeah, so basically dem sharper than yuh out a road. Yuh see it? Cause yuh have man, dem have contacts a road weh Yeah, we are give dem dem something dem. Exactly. Give dem dem ting. Dem can stay down work and tell man, tell man fi do what fi do out a road. Yuh right still, dem need fi consider it still. Mi as a man still, mi personally, mi nuh agree wid di hanging ting still, but now yuh tell mi bout it di way deh. Mek sense. Hang di one dem weh. If mi and a whole a deal wid crime, mi nah execute dem, cause yuh see hanging, Dat come into nothing to dem youth yah. True. Dem youth yah weh a come now, dat come nothing to dem. True. Yeah, di only way yuh coulda curb it, curb crime, execute. Line dem up. Line dem up. And yuh a see, yuh know, public a see too. Yeah, public, everybody a see. Everybody. Down to di baby. A see. Inna eye, yuh must see. Yuh must see, yuh must execute. Yeah, right. Dat di only way yuh coulda curb crime. Cause dem youth yah nuh fraid a, dem youth yah nuh fraid a death. Dem nuh fraid a hanging and something. Hanging coming like a, nobody nah see anymore. True, but if yuh execute dem, get a man out a road, him tek precaution. Think twice before him go do nothing. Yeah. Di whole prison system corrupt still, so might as well yuh start hang dem, yuh see mi, cause di whole Jamaica corrupt, yuh know. Not who yuh know, yuh know. Not who yuh know, yuh know. Who know yuh, yuh know. In Jamaica, yuh know. Yuh know dis man, yuh know dat man, but him don't know yuh. Yeah, real talk, him haffi know yuh. Yeah, him haffi know yuh. A some real thing yuh a chat, yuh know. A real thing yuh a chat, yuh know. Nuff man a seh, "Yeah, man, mi know Tom, Jerry and Ray, Ray, Ray," but Tom, Jerry and Ray, Ray nuh know yuh. Yuh know him, but him nuh know yuh. Yuh see it? Yuh know him, but him nuh know. Talk bout di crime back inna di days compared to now. What was di crime weh, like, di biggest thing dem? Seh, like, how now gun thing and shooting and what was di crime weh everybody, well, not everybody a commit, but, like, dem crime deh, like, rape was a thing? But dem never used to kill no people. Oh, nobody never kill nobody fi rape? But inna dem time, yuh know, inna my time now, it have some, it have nuff pickpocket. Yeah. Pickpocket like dirt. Everybody a pickpocket and money. Everybody. It have a bwoy name Nikolai, was number one. By the way, which part dat? Town. Downtown Kingston? Yeah. Okay. Certain man cyaan go down King Street, yuh know. King Street. Yeah, cause di policeman see him down King Street, him cyaan go down deh. But police know di thief dem? Know di thief. Okay, okay. Cyaan go down deh. Dat a di same bredda yuh a talk bout, what him name? Nikolai. Nikolai, Nikolai, okay. Yeah. So him a known, him a like Pablo Escobar. Every man yuh see. So it's like a Pablo Escobar inna pickpocket. Every man yuh see a oil him finger, yuh know. Mek him finger taller. Eh? So him grease it and stretch it. Yes, and grease. So it does a come so. And him used to have woman too. Pickpocket woman. Yeah. Eh? She dress like old woman though, yuh know. And walk up side a yuh and bounce yuh. Yes, cause yuh be a old woman. But yuh a young gyal. Young gyal. Some people like rub up on people. Yeah. And she a rub up on yuh. And dat time when yuh look round, yuh wallet gone. Gone. Yuh purse open up and she gone. Gone. Pickpocket. Yo, right. But yuh have nuff pickpocket. Yeah. Cause mi just sit down among pickpocket. Nuff a dem. Nuff a dem. Dem all bring things and seh, "Yo, mi just get dis." Yeah, yeah, yeah. A bus stop. Dem seh at a bus stop, a line a people inna one bus. Dem a line up and just join di bus. Pick, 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 and just work. And just work. Yuh know, a bwoy deh, was di number one thing come from Brown Stone, dem call him Bopper. Bopper? Ah, him a di country pickpocket god. No, him used to play Sir Santos, name Bopper. What dat? What name Sir Santos? Santos nuh football star. Oh, him play fi di team deh. Okay, okay. Santos. Okay. Di crime weh come up wid unu, yuh know, di gun thing, yuh know, man tek man gun and man sell man gun. Dat is what happen wid di crime rate, yuh know. Man tek man gun. And man kill man bredda, and him bredda come back. Man kill man friend, and him a kinda show off over it, and man kill, cause some a di two nephew dem dead, yuh know. When? Long time. Long time. Him two bredda. Him have a friend and di bwoy shoot di friend. And dem siddung and talk, like dem siddung and certain thing a gwaan. And di bwoy a boast bout it, and di two a dem look pon one and seh, "Wi a go kill dem bloodclaat, yuh know." And wi kill him, and a so dem get exposed and police kill dem. Oh. Three a dem dead. Police back dem up and kill dem. And dem man deh was work man, yuh know. Dem man used to do work, yuh know. Dem was a fridge man, yuh know. Dem used to do fridge. Oh, well, yuh done know, dem just bad differently. Yeah, dem just bad differently. So a man a chuck it pon dem, chuck it over dem bredren, dem kill. A so much killing gwaan. Call up pon di singer man. A fi him son a mek di trouble. Him son deh a prison, yuh know. Yeah. Him son deh a prison, and dem go shoot him, fi him son. Dat a gwaan. And land killing too. Man come from foreign and him come out him land and dem waan get rid a him. Yeah, kill him cause di land, yep. Yeah, fi get control a yuh land. Mek mi ask yuh something, Papa. Inna yuh whole 83 worth a living life, yuh regret nothing? Yuh know, wish woulda do dis back then if mi did younger, woulda do dis yesterday. Yuh know, yuh, mi tell yuh something, seh, mi regret seh mi shouldn't wild so, mi shoulda have something. So mi have mi a piece a land, but mi couldn't have dat. Mi couldn't own dat. 'Cause my woman, it was ganja was the in thing, and mi couldn't carry no ganja inna my house. Yeah. And it was ganja fi build anything yuh waan build out a. Back then, yeah. Dat back dem days then. Yeah. A ganja yuh have fi, weed. Weed, yuh have fi program weed. Fi have a master, a good master dat yuh can him pay down pon a house or do something. Mi couldn't carry, couldn't even smoke a spliff inna my house, yuh know. A wifey coward. Bloodclaat, call police pon yuh. And when she start travel now, she realize seh, oh, ganja precious. When she start come a New York and, yeah, she realize what is ganja. Dat time too late. It's too late fi mi. Too late. Jah know, sir. Jah Jah. Dat a di only thing yuh regret. Dat a di only thing yuh coulda turn back. Yeah. Papa woulda be a millionaire if him did a deal with di ganja thing. Yeah, man. A big man. 'Cause my friend dem have a place downtown. When dem come from foreign, dem carry di money deh, yuh know. Dat place deh, when yuh ready fi yuh house, when yuh money mature, yuh tell dem weh yuh want. Yo, Papa, what kind a advice yuh woulda give, like, what kind a advice yuh woulda give, like, di youths dem inna di future, like, yuh great, great grand youth dem, or anybody? Love, love, love. Something bout love. Love. Don't envy nobody. Just love. Just spread love, nuh envy nobody. Yes, if yuh envy people, yuh go a prison. 'Cause yuh see a man a do something to yuh, see him, yuh waan go do it. If mi envy people, mi a go a prison too. 'Cause nuff man mi see a mek it and mi don't want follow fashion, mi love him, mek him gone. Nothing but spread love and don't envy people. Love, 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 man. Love a di great thing. Right. Love yuhself first. Love yuhself first. Oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, run, run it, run it, run it, run it, run it, run it, oh, oh, yeah. I'm running up, I'm running up a check. I got a bad bitch, she pull up in a topless. Ass fat, yeah, you know I gotta hit it, yes. Balling on these niggas, they don't wanna see me fucking go.